الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga lusud ku sa tian kanu agama, manga ali ku kanu agama, pangenin tanu sa Allah, enggan tanu nu Allah sa kapia na kagugulawat. Ulian nin na pangenin tanu sa Allah, enggan tanu sa rizki. Maitu na pangenin tanu sa Allah i di tanu nin enggan sa batalu a di tanu magaga, di tanu magenggen. Endu pangenin tanu sa Allah enggan tanu nin sa ilmu, sabut sia sa kanu agama nin. Antu ba i makapatidtu sa kanu kapia nu kanggugulawat tanu endu makapatidtu sa kanu kapia nu kinadatamukan tanu, kabaginetaw tanu sia sa dunia. Sa di tanu makibang sa kanu kabelayag tanu sia sa kanu kaludan nu Allah. Ya maitu na su dunia. Andang a inudjad i bitiala tanu sa ya tanu kahanda sia na kabelambing, kapedtabang kanu agama nu Allah, kabelambing tanu sa kanu manga kaka tanu a manga ulama. Upama ka aden di gaid kangapasad, kangalut sia sa kanu lekitanu, na ikaisa na maulad su ilmu nu Allah. Di magaga i saka maudu, saka madda a makua nu taw sa saka ayanan bu. Labi-labi den u makempet su manga uras, ugaid na madakel su migkakataw upama ka di gapesa sia sa kanu lekitanu lun, na madakel su migkakataw. Endu apia pan na pesaden i kasabut nengka lun, na kasabut ka den sa tidtu-tidtu, na su kapanuntut, su kapangingidsa, na bengawan a maulad i inenggan nu sharia Islamia sa bengawan a pegkasela-sela. Da nin pakakiputa su kapangingidsa. Sabap sia na ya tanu bitiala na pantag sa kadzakat sa bulawan enggu su pilak endu su kulta a pilak, binedtuan tanu sa pilak, mana su pisu. Iudjad tanu i bitiala tanu kinadtalu nu Allah sa Quran Al-Karim, ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Su silan antu, tig u Allah, su silan antu a ipedtagu nilan su kurta nilan, tamuk nilan. Ya awal a kanz na ipenggadung, ya tanu gangilay i paganay na kangakalut su manga bulawan a inipamalebeng u manga taw paganay, da pan bangku. Saguna na ya tanu kasabutan, katafsir tanu sa nia ba, na su silan antu ipedtagu nilan su tamuk nilan, ipembangku nilan, lusud-lusud ipembangku, a di nilan penggastun sa fi sabilillah. Atawa endaw nilan den san initagu. Inilu nilan kanu isa a taw, inipatuganul, atawa lu sa kanu account bank nilan, atawa lu den mismu sa bangku, a di nilan penggastun sa fi sabilillah, upama ka mauma su haul lagun, na nakasub su tamuk nilan antu, su kurta nilan antu sa nisab, na di nilan enggan sa zakat, na fabashshirhum bi'adzabin alim. Talu ka sa kanilan, pamanudtul ka sa kanilan Muhammad, i kanilan su siksa a malipedes, wal iyadzu billah. Ya salakaw lu na su manga taw a da nilan pangkasabuti su hukuman. Su bulawan ba nia, na ya asal a kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, "Laisa alaika syai'un hatta yakuna laka 20 dinara. Di ka makazakat sia kanu bulawan ba nia, di nengka kazakatan. Ya tabia su bulawan di nengka kazakatan, ya tabia na makatimu ka sa 20 a dinar. Napanudtul i Abu Daud. Dinar ba nia, na ya nin puntu sia ba na nia ba su bulawan. Ya nin ba nia ba murad sia sa kanu, ya nin ba nia pedtalun, na tig u manga ulama, istilah u manga ulama syariah, tig nilan ad-dinar islami. Ya nin ugat na 4 ka mitkal enggu 1/4 ka gramo. Guna ba entu ba i-times, itakep su 20 antu a dinar, a uman i satiman lu na 4 gram, 4 ka gramo enggu 1/4, 4 ka gramo, uman i sakadinar lu kanu 20 antu a dinar, na ya nin gramo na 4 ka gramo enggu 1/4, na mimbuat sekanin sa 85 ka gramo. Ya nin maana na saguna ba nia a timpu, na ya den mapantek a kasabut tanu, na u aden bulawan nengka a nagugat sa 85 ka gramo na a bulawan na wagib a kazakatan. Amayka mauma su haul, ka nakauma sa maitu sa nisab nin. Endu nengka nia katawan, mana su bitiala tanu, angay ka lu sa mahallatu zahab, mahallatu al-fiddah. Lu kanu pendadagang sa bulawan, ka lu ka ba idsa u pila i alaga na sakagramo. Ka aden antu na di makaidsa sia kanu manga ulama, ka di nilan intu kena langun, kena nakalapat, kena mana sambayang, apia endaw ulama na makaidsa ka, su nia ba na kagina takhassus nu manga pendadagang i kasabut nilan sa kanu alaga nu sakagramo a bulawan. Serta na pebpalin-palin i nia sa uman salagun. Dikena steady i uman salagun, na magidsan, upama ka nakanggay ka saguna ba nia sa 500 a zakat u bulawan ka na mauma su lagun na maitu ba i ilingan ka, di. Kagina aden timpu a gkababa su bulawan na lu nengka ba lu ba bagunut su kapedzakat antu. Serta napasabut i ya ba nia pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nin a nia naludep sia na su bulawan antu a 24 i karat nin. Kagina sia sa kanu bulawan na aden 24, aden 21, aden 18, aden 16. Na langun a nia ba, ya lu ba nia pidtalu nu Rasulullah, na su dahab khalis. Su pure antu a bulawan. Sa su pure antu bulawan su 24 karat i karat nin, mana bulawan sa Saudi atawa ka endaw den sa manga inged. Na entu ba i amayka makapas sa 85 ka gramo na kadzakatan. Amayka sia sa kanu 21 ka gramo, na ya nin kauma sa nisab na amayka kilo sekanin sa 97 gram point 14. Sia sa kanu 21 karat, ya nin karat, ya nin bulawan na 21, na endu seka makauma sekanin sa nisab, amayka kilo sekanin sa 97 ka gramo point 14. Amay menem ka sia sa kanu 18 karat, 18K a pembedtuan tanu sa Pilipinas. Na ya nin kauma sa nisab na amayka gramo sekanin sa 113 gram point 33. Na entu ba i makauma sekanin sa nisab. Amay menem sia kanu 16K, na ya nin kauma sa nisab na amay ka magugat sekanin sa 127.5 ka gramo. Ya nin maana na ped intu a pedsabutan tanu sa sia sa kanu bulawan, sa ped intu a makagkapegkag menem sa kanu lekitanu a upama na lidu na ginawa sa kanu manga bulawan tanu. Mauli lun na panun i kadzakat lun? Upama ka nakauma den su tamuk nengka sa maitu ba, nakauma den sa 80, su bulawan antu nakauma den sa 85 ka gramo, na endaw ka, panun i enggulan nengka? Angay ka, entu ba i pedtalun ku antu, angay ka lu kanu pendadagang sa bulawan, pamamasa sa bulawan, u pila i kapebpasa nilan atawa kapamasa nilan sa kanu bulawan. Pila i kapamasa nilan sa kanu sakagramo. Ka upama nin ka 100 i sakagramo, na i-times nengka, itakep nengka su 100 antu a alaga nu sakagramo kanu 85 gram. Endaw i embuatan nin, na entu ba i pedzakatan. Entu ba i pedzakatan. Upama ka maitu ba, na su 85, na ya nin pembuatan. Upama ka su 85 ba 100, 100. Na upama ka ya nin pembuatan 8,500. Kanu kina-times nengka lun, na namba i pegkulangan, namba i pedzakatan. Namba i pedzakatan sa kuarta. Sa panun i kapedzakat samba? Ya lun kapedzakat na rubu'ul usr. Ya pidtalu rubu'ul usr na ikapat bad kanu ika-10. Ya malemu a kuinta sa ikapat bad kanu ika-10, na upama ka aden 10 nengka a kuarta, na ya nin ika-10 na 100. Na ikapat bad kanu ika-10. Su ika-10 na 100, na ikapat bad pila? 25 sensilyo. Sia sa saguna ba nia na panun i kasabut tanu lun a manga gan? I-divide nengka sa 40. Su 8,500 i-divide nengka, pagumung ka sa 40. Sa maya den ba i antang, apia pan pila i kadakel nin, na entu den ba i upama na steady a divide nengka lun na 40. Bali, endaw i gememaw kanu kina-divide nengka sa 40 na entu ba i zakat nin. Endaw i upama nin na mimbuat a umun, kanu kinapamagumun lun sa kanu 40 su 8,500, na endaw i mimbuat na entu ba i zakat nin. Basi malemu den i nia. Ikadua menem na pilak. Pilak, ya edtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin, "Laisa fima duna khamsi awaqin sadaqah." Da zakat a di makauma, pilak a di makauma sa 5 ka awaq. Da, tig nin, zakat nin. Ya nin ba nia, awqiya ba nia, awaq ba nia na uman i saka awaq na 40 dirham. Ya nin ba entu sia sa mithqal na 140 mithqal. Sia menem sa gramo na 500, sia ba i lekitanu lun. Lu sa simagad antu na di tentu, da pan lekitanu lu. Ka aden antu di tanu pan kasabutan intu. Ugaid na sia sa gramo na entu ba, 5 ka awaq antu, na ya nin gramo na 595 gram. 595 gram. Ya nin maana, u aden pilak nengka a initagu nengka a nagugat sekanin sa 595 ka gramo, a nauma sekanin a haul, nauma na lagun, pidtalikupan nu lagun, na ya kadtalikup u lagun na pedzakatan. Panun menem i kapedzakat lun? Angay ka bun lu sa kanu pendadagang, idsa ka, inquire ka lu kanu pendadagang sa bulawan, pendadagang sa pilak, u pila ba i alaga na pilak saguna 1 ka gramo. Upama ka ya nilan madtalu i uman 1 ka gramo na isa pilak. Ka ya tanu pegkuan a sample na lekitanu a kurta. Upama ka isa pilak na i-times nengka sia sa kanu 595. Ya nin maana na ya nin pembaluyan menem bun a kurta, kagina ka maitu ba i kadakel nin, upama i nia langun a lekitanu nia. Na ya nin pembuatan na 500 bun enggu 95 a pilak. Kagina ka maitu na panun i kapaliu lun sa zakat? Mana bun su lu sa bulawan antu, i-divide nengka sa 40, ka nia bun ba su rubu'ul usr. Nia bun ba su rubu'ul usr, ikapat bag kanu ika-10. Ugaid sa saguna ba nia a hisab, na ya den mapantag a kakua kanu rubu'ul usr na i-divide nengka sa 40. Endaw embuat sa kanu ka-divide lun sa 40, na entu ba i ipedzakat lun. Basi malemu, basi nia malemu i kinasabutan lun. Ya menem ikadua, na upama ka su mas'ala, upama ka su bulawan nu babay a ipedtagu sa ula-ula a ipelemban nin kanu ginawa nin, atawa ipelemban nin kanu kaluma nin, na ngintu aden zakat nin? Ya nin sawal sia kanu aqwal, qaulul ulama, na aden dua sia i paham u manga ulama, sia kanu jamhur, sia kanu Maliki, Shafi'i, Hambali, na da kena wajib a zakatan su tamuk u babay. Su kena wajib a zakatan, astagfirullah. Kena wajib a zakatan su bulawan a lemban nu babay sa apia pan nakauma sa nisab. Ugaid sia sa kanu kadtalu ni Imam Hanafi na wajib i kanggay lun sa zakat sa apia pan. Ya importante tigin na amaika nakauma sa nisab. Sarta na su manga ulamaul mu'asirun, saguna ba nia manga ulama, na sia ba silan sa ya rajih sa kanu kanilan a pamaham, mana su Sheikh tanu, sila Sheikh Ibnu Baz, sila Uthaymin, su ped pan sa minunut sa kanu kanilan, na ya rajih na su pamaham u Hanafi, sabap sa madakel i dalil. Ya pagan-paganay a dalil a pidtindegan nilan sa ya rajih na su kadtalu ni Imam Hanafi, sa apia pan bulawan nu babay, amaika nakauma a ipedtatalaman nin, ipelemban nin kanu ginawa nin endu su kaluma nin, amaika nauma na nisab, na wajib a kadzakatan, na nasakup u kinadtalu nu Allah antu, su kinadtalu nu Allah antu sa kinambitiala nin sa zakat, endu su dili kapedzakat, na da nin den lu upama nin na tafsili, da nin lu dinadtada i endu bu di menem mawajib amaika sia sa kanu bulawan nu babay. Ya pan mula i aden hadis a nakabpun kani Aisha radhiyallahu anha a kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigin, dakhala alayya Rasulullah. Aden isa gay limudep su Rasulullah sa laki. Fara'a fi yadayya fatakhatin min wariqin. Na nailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu lima ku i sising a pilak a manga selagid. Faqala, "Ma hadha ya Aisha?" Ya pidtalu nu Rasul, ngin i nia ba? Qultu, "Sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulallah." Ya ku pidtalu, tig i Aisha, inumbalan ku i nia, pinamasa ku i nia, atawa pinumbalan ku den, endu den san, a para i nia sa leka. Ipedpalas-palas ku sa leka i nia. Ya pidtalu nu Rasulullah, "Atuwaddina zakatahunna?" Ngin a pedzakatan nengka, pidzakatan nengka, atawa zakatan nengka, nadzakatan nengka? Qultu la, ya ku nadtalu tig nin a dala. Qala, ya nadtalu nu Rasulullah, "Huwa hasbuka minan nar." Na sasangan intu a ikanarakan nengka, ya nin mana panaraka sa leka i nan. Nia ba a hadis, na ya kadtalu ni, panudtul ni Abu Daud, kanu number a 155, endu salta na ya kadtalu ni Sheikh Albani, na nagludep i nia kanu Sahih Abi Daud. Ya pan ikatelu a dalil sa apia pan bulawan nu babay na gkadzakatan, nakabpun kani Ibn Umar bin Su'aib, a nakabpun kani ama nin, nakabpun kani apu nin, aden isa a babay a nakauma kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aha ibnatun laha. Aden tagapeda nu mama babay antu a wata nin a babay. Wata nin a madidu. Tagapeda nu babay antu su wata nin a madidu. Wa fi yadi ibnatiha masakatan. Aden sia sa kanu lima nu wata nin antu a babay, nuntu a babay, i bulusu a ghalizatan, manga masela a bulusu, sia kanu lima nu wata. Min dhahab, a bulawan. Faqala laha, ya pidtalu nu Rasul, "Atu'tina zakata hadha?" Ngin a nenggan ka sa zakat i namba? Atawa pagenggan ka bun sa zakat, u malagun. Qalat la, ya nin nakasawal tig nin dala ku kanggay, ya Rasulullah. Qala, "Ayasurruki an yusawwiraki Allahu bihima yawmal qiyamah siwaraini min nar?" Ngintu kiugan nengka, ipambulusu nengka sa gay na hari kiamat sa naraka jahannam, apuy sa naraka jahannam, dua timan a bulusu a apuy, sabap bu sa namba i da nengka nan zakati, anan sa wata nengka nan. Kiugan nengka? Sabap santu, na kinagilek u babay santu, pinukas u babay, fa khala'athuma. Pinukas nin, fa alqathuma ila Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, salta na inenggay nin kanu Nabi, tig nin kanu Nabi, "Huma lillahi azza wa jalla wa li rasulihi." Nia na ipagikhlas ku i nan, sa maputi a atay ipagenggay ku sa kanu Rasulullah, sia kanu agama. Lillahi wa li rasulihi. Napanudtul i Abu Daud kanu hadith a 1563, endu sia kani Nasa'i sa 2479. Sa ya kadtalu ni Sheikh Albani na nia a hadith na Sahih Abi Daud. Sabap sia na ya kadtalu ni, naidsan si Sheikh Ibnu Baz rahimahullah sa kanu babay a nakapila lagun, aden tamuk nin, aden bulawan nin a nakapila lagun a da nin kadzakati. Ngintu saguna a nasabutan nin su nia ba a manga hadis, zakatan nin su pila lagun? Ya nakasawal i Ibnu Baz na tig nin, yajibu alaik az-zakatu min hina alimti wujubaha fil hulli. Ya bu wagib a zakatan nengka na su saguna a natawan nengka i wagib i zakatan su nan a imu. Wa amma ma mada qabla ilmik falaysa alayki zakah. Su nauna antu na dala den kawagibi sa zakatan nengka, li'anna al-ahkam asy-syar'iyyah innama tulzamu ba'da al-ilm. Kagina tig nin su kinawagib hukuman nu hukuman na sia bu sa kanu nawagib kanu ulian nu kinatau nengka lun. Sia i nia kanu Fatawa Islamiyah 2-84. Sabap sia na ya ped Isa. Na panun i kadzakat, panun i kadzakat sa kanu manga kurta? Ngintu su kurta na mana su upama na pilak, na panun i hukuman? Sabap sia na su manga ulama na aden kanilan a pamaham. Sa ya kanilan a pamaham na aden antu tig iran na su kulta, upama ka ya ba nia pedtalun na kulta na su salakaw kanu ipendagang. Ngin su kulta antu initagu sa bangku, ngin su kulta antu sia sa kanu account ta atawa lu kanu taw inipatagu ta lun. Na uli lun na su nia ba a kulta ta na nauma na nisab. Na ya kadtalu nu manga ulama na dua timan, su ped na tig nin sia luyug kanu kapedzakat sa kanu nisab u bulawan. Su ped na tig nin sia luyud kanu nisab u kapedzakat sa pilak. Ugaid langun antu na palaya mapia endu benal tig u manga muhakkikun. Su satiman antu, sabap lu na panun i enggulan u taw a aden kulta nin? Ya nin enggulan na i-divert nin su kulta nin antu sia kanu nisab u bulawan. Ka amaika nakauma, naka-convert nin su kulta nin antu sa nakauma sekanin sa 85 gram, amaika lu sekanin belusud sa bulawan, na wajib a zakatan nin sa rubu'ul ushr su kulta nin antu. Amay menem ka lu sekanin sa pilak, ka nakauma, atawa lu sekanin pegedug sa pilak, na ini-divert nin su pilak nin a kulta nin antu sia sa kanu gramo pilak, ka nakauma sa 595, na nawagiban a zakat sekanin kanu kuarta nin. Uman i isa sia, sa endu ka sia nagkapakay. Ugaid ngin i sampul nin sa kapegkapakay na dua timan antu, dikena intu pakatilakan u taw. Ya nin upama tig nin na isa a mama. Upama nin na Saudi. Saudi sekanin. Ya nin mana riyal i pembitiala lu sa kanilan a kulta. Nia a mama na aden 600 nin a riyal. Nauma na haul su nia a kulta nin. Saguna na minangay sekanin sa kanu mahallatu dhahab. Minidsa sekanin u pila i sakagramu, na ya nakasawal salkanin, na ya alaga na sakagramu na 20 riyal. 20 riyal. Guna i peg-convert su 600 riyal nin sa i-convert sa gram, na ya nin bu ginemawan na 30 gram a pilak, a bulawan. Sabap sia na da kawagibi sekanin a zakat. Kagina da makasot sa nisab a bulawan. Ka ya nisab a bulawan na 85, 85 gram. Ini-convert su kulta nin antu. Nia na sakagalbekan pan menem i kapeg-convert a nia. Sia intu kanu manga taw a migkakataw sa arithmetic, sa panun i ka-convert sa kanu piso sa i-convert sa gramo. Tu ba antu di nia kanggaganan, ya tabiya nakaukit, makaukit pan sa maya ba a manga proseso. Su nia ba a mama, ya nin mana di sekanin makazakat ka guna nin ibagangay sa i-convert nin sa bulawan, na da pamun makauma. Kulang padsukul tanu. Su niya bun ba a mama, kagina ya nin bagatulen na makazakat. Guna sekanin bagangay sa mahallatu zahab, fiddah. Na ya nin nauman, guna sekanin bagidsa, na ya nakasawal salkanin, na ya alaga na sakagramu saguna ba niya na 1 riyal. Guna ipag-convert sa gramu su kulta nin antu a 600 riyal. Na su kulta nin antu a 600 gram, a 600 na mimbaluy a 600 gram a pilak. Kagina ka 600 gram a pilak su pimbaluyan nu kulta nin, na saguna na nakauma sa nisab. Kagina ya bu nisab, ya nisab a pilak na 595. 595. Simubla sekanin sa lima pilak. Na nawajiban sekanin saguna a zakat. Niya ba i palasi i dua timan antu a kaul na palaya aden kabenal nin. Sabat siya, su salakaw siya a manga sabut tanu, na uway, niya ba i palas a kapedzakat sa kuarta. Ya nin maana na su kuarta na siya i bagunut, ipembangku na siya i bagunut, aden antu siya i bagunut sa kanu nisab u bulawan, sa ipag-convert sa nisab a gram, ipenggram, mauli na i-convert menem sa pisu su alaga nin ka entu ba i penzakatan, sa ya lun kapapenggemaw na pen-divide bun sekanin sa 40. Bali, su manga sukay menem, na ya nambitiala nu manga ulama, na amayka da kasama su siya sa kanu pedsambutan, na da intu kawagibi. Apia pan, kagina daula na, uman nengkung ka su bagenggay sa uman daula na bagenggay sekanin, na la ba'sa bihi, ugaid na malegen intu penggulan, serta na ya aturan na zalagun siya sa kanu manga tamuk. Siya menem sa kanu, salakaw siya kanu manga pantialian na endaw i kapagarbis lun, mana su manga kauyagan. Na siya menem sa kanu kapagarbis nin, ugaid na upama ka su taw na ilu nin ilami i kazakat nin sa nisab a pantialian sa lupa, na la ba'sa bihi, ugaid na ya mapayag sa kanu fatawa nu manga ulama na siya sa salagun. So upama ka siya salagun, ka aden a sama kanu sukay nin nakauma sa nisab, siya kanu salagun, na entu ba i zakatan nin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.